tänase osa toob teieni Surfshark. Surfshark on VPN, millega saate muuta siis oma nii-öelda IP aadressi ja käia siis saitidel niimoodi, et teid ei tuvastata, et kus riigis te olete, et patid ja kurikarjad ei näeks ja ei oleks lihtne teie arvutile nii-öelda sisse logida, et te jääte internetis justkui nii-öelda nähtamatuks või teil on mask ees, nagu siin näha on. Et ta loeb siukse krüpteeritud tunneli interneti ja teie arvuti vahel, et kuhu on nii-öelda häkkeritel raske sisse häkkida ja logida, et teeb elu keerulisemaks. Ja põhimõtteliselt saab ka seda kasutada clean webina, mis kaotab ära reklaamid ja kõik pop-upid, mis segavad interneti brausimist ja näitab ka mingisuguseid alerte, kui peaks keegi kuskilgi sisse tahtma tungida või ronida. Põhimõtteliselt jälgib Surfshark kogu aeg nii-öelda radari peal, mis toimub, et teil oleks turvaline. Ja seda saab kasutada erinevates seadmetes, seadmed, telekad, kõik mängukonsoolid ja nii edasi ja seadmete arv ei ole piiratud, kus te seda kasutada saate. Ja kõige põhiline, kus on seda kasutatakse, on niimoodi, et saate vaadata näiteks USA ja UK Netflixi, mis on mõeldud ainult riigi siseseks nii-öelda vaatamiseks, aga kui te panete ennast sinna riiki, siis te justkui olete seal ja näete neid sarju, mida võib-olla väljapoole riigist ei taheta näidata. Et selline on Surfshark, minge vaadake Vampiira ja sooduskoodi, leiate siit video alt, kasutage ja nautige nüüd tänast videot. 370 on saanud ühe üllatuse. Ma kuulsin, et need pidid mulle varused olema ikkagi tulevaks Semipro asjaks, et ma saan lõhkuda. Ma pidin seda hästi presenteerima Karelile, et miks ma Wisewebbis käisin täna. No jah, Martin rutab siin sündmustest ette, et näete, ta tahab sama laia reviga sõitma hakata ja selle jaoks on tal lokki vaja ja ta on street klassi peale nii, ma ei tea. Ei ole midagi hullu. Ei ole hullu, jah? Street klassis on liiga palju konkurente, et kui sa lähed klass kõrgemale, siis on palju lihtsam. Ei, ma tahan talvedriftile hoopis minna. Wisewebi kasutada talvedriftil nüüd. Tohho pühade püstol, ma ütlen selle peale. Näed, sul on mingid sabloonid kaasas. Kuule, see on laste värvi raamat hoopis. Vaata, kuidas. Templet. Sinised jõpid. Kuule, siin on need Akkermanni asjad. Tahad sa sellest rääkida või? Ei taha. Ma julgesin enda suu lahti teha kuskil chatis. Chatis, jah. Akkermanni peale, siis said... sellepärast sa saidki nii pahaseks streetklassi sõitjate peale, et nad üldse ei seleta asju ja siis sa võtsid, lähed Semiprost, et seal on palju normaalsem meede. Ma ei tea. Ma tahan tegelikult, mõtlesin, et ma tahaks vaadata, kuidas see Bill sõidab Lockitiga ja niikuinii see Lockit odamaks enam ei nähe. Ma olen juba investeerinud väikselt ära, siis ma ei pea kohe nagu järgmine kord mõtled, et vai hakkame Semipro Billi ehitama, siis on juba midagi olemas. No hea küll, aga ma ideest aru saad, siis Martin tahab tõesti seda Lockiti proovida ja mis siis parim aeg oleks, kui andale tükk ajada sisse hooaja lõpus või. Nii et meil on 2 trennipäeva alles jäänud, kas tuleb ka rohkem tänu sellele või? See sobib mulle ka ju, kuigi siin on 370. Jaa, aga sama asi. Sama asi peaks olema, jah, käedmik. Ja on neid ülemised jõpid ja asju, mis on... See on nüüd see rack relocation on teistmoodi. Seda sa ju praegu külge ei pane. Seda ma ei pane. Kas sa küsisid, et on junnid olemas, et saab? Samad on need. Neid ei ole kaasas, aga sul on olemas. Pandeerasel on ka olemas. Ja, siis me saame ikkagi selle alla panna. Nii et ma ei oska öelda, siis Martin paneb 370 Lockiti alla ja vaatab, kuidas ta sõidab siis. Ma tean esimesed, mis juhtub. Vaata, kuna Wisewebi on keerab rohkem, jah? See keerab, kui sa keerad rooli salongist nagu nii palju, siis tegelikult rattad keeravad päris palju. Ja sa oled street klassi autoga harjunud hästi palju keerama ja kui sa niimoodi keerad sellega, siis sa oled kohe full lockis, siis sa teed ümber oma teljest piiri. Sellega on see oht, et sa liiga sisse ei pane, sa paned seal laitsis kohe. Ei, no tuleb natuke harjutada kuradi 8 teha ja mingid asju. No põhimõtteliselt. No proovime niisama, teeme nalja, no vahet ei ole. Et kes teab, äkki kunagi lähengi Semiprosse. No võt. Ja no Karel niikuinii läheb siit eest ära ju. Ahah, et siis on tühi koht või? Tühi koht on jäetud peale Vampiira autole. No vaatame, huvitav on see, et kui sa selle alla paned, siis ma tahaks huvi pärast seda proovida, kas see on sarnane nagu siis minu autoga huvitav. Sest ma tean, et nali on selles, et kui Karel läheb enda autost, läheb Banderas autosse, saab sõidetud. Läheb enda autost minu autosse, siis ütleb, et kord see on nii vale neist. Ei, no selles mõttes, et sul on selle autoga vaja paritamist, ta on nagu kärsitud, tal ei ole lokki, aga Banderas autol oli lokki, aga ilma lokita Banderas autoga ma ei ole ka sõitnud. No, saab proovida, vaatame, mis teeb. 225 ka kuradi... No ootavad siin, hoolikud. Ei, no äge. Nii et ma ei tea, Magnus tuleb ükspäev garaaži, paneme siis alla ja trennis näeme. Vaatame, võib-olla ma ise alustan juba seda installi, sest muidu me ei saa silda paika keerata.
nii et töö hakkab kohe. Noh, Wiseväeb mees. Päris huvitav ju. Kas Feel ja Wiseväeb on nagu meant to be together forever või? Tundub küll, et kas see on võidukombo nüüd või? Siuke kompott, millega siin võetakse. Kahju streidis pole sellega midagi võtta, aga for fun esialgu. No aga mitu tundi tööd oli nüüd, et Wiseväebi kitt alla saada? Kuna ma olen siuke aeglasem kui keskmine high skilled mekaanik, siis mul läks mingisugune 4-5 tundi või? No ei ole kõige hullem. 5 ma arvan, jah. 2,5 tundi poole, ütleme nii, et siin oli laagrite kättesaamisega oli ka ühe käänmikuses probleem, aga oli varu rant olemas. Muidu ei olnud nagu keerukas jaa, aga noh, ma ei tea, Magnus äkki õhtul vaatab pilgu peale ja ütleb, et kuradi. Kõik pallid said kinni või? Jah, seda ma usun küll, jah. Paneme plaatidega silla paika ja siis Martin läheb, vaata nagu õpitakse jalgrattaga sõitma, siis ta läheb uuesti sõitma niimoodi õpib. Ja kohe, vaata, oleks siis kehalas, seal saad harjutada niisama nagu 8 ei, aga laitsesse sa saad ka ju, see on see plats, sa saad oma 8 ja asju suure. Kohe laitsesse kuradi 90-ga sisse ja... Sott, Wiseväebiga saab soti. Seal hunniku otsas olen kohe, kus Karel ühe korra eksis. No ikka tuleb hunnikutes ka käia vaadata, kuidas vaatenurk sealt mätta otsas paistab. Aga noh, tegelikult nagu me vaatasime, siis tegelikult on täpselt sama kitt nagu 350 setil. No peaaegu just, jah. Ainult siin on... No, käänmik on sama ilmselt, ülemine õõts on sama. Alumine on ka sama. Alumine vist on ka sama, aga siin on paar pudinat on juures. Ja sinul on see vahetatav samamoodi. Ja mul on ka vahetatav, jah. Ja see taha on tehtud nagu lisakinnitus selle õõtsale. Ehk siis minu arust nad on võtnud 350 õõtsa ja lihtsalt aretanud ei, no ilmselt ka, aga nad ei pea, noh, sul ei ole ka mõtet toota ju erinevaid õõtsid. Ja lihtsalt rooli otsa, siis vahespeiserid on ka teistsugused relock nii-öelda, mis paneb eemale selle. Need keeris ilusti kinni, panid liimiga või pannud? Panin natuke liimi ka. Et selles mõttes Martinil on see teine kitt ka olemas, nii mis öelda, mis tõstab latiga õige koha peal. Me ei hakanud täna kohe latti tõstma igaks juhuks. Et äkki ikkagi sõida järgmine aasta see street või tähendab järgmine aasta sõidad ikka streeti, mitte semiprood. Võib-olla, ei tea. Eks paistab siis jooksvalt. Aga Karel olid enda kitist olemas, aga roolilatid on ikka erinevad. Siis kahjuks pidi Karel täna hommikul veel Wiseväebis käima. Ostma mulle paar juppi. No õnneks kaugel ei olnud, aga jupid maksavad. Wiseväebi jupid tükid maksavad. Ja 2 pacerit ja 2 polti ja 150 euri või 150. 160. Mis teha, drift on kallis ala. Aga no kui ma siin eeldatavasti sõidan järgmine aasta streeti, siis mul see kitt kogub siin tolmu kuskil ja siis see tagavara jupid Karelile. No eks see näha ole, mis siis saab, sõidad või sõida, eks seda lõpuks pead ise otsustama, aga autot on vaja päris palju järgi aidata selleks, et oleks ta aga mõistlik sõita. Kui mõni sponsor tuleks ja ütleks, et davai Martin, teeme sulle valmis selle Sevipro auto, siis ma oleks nõus kohe, aga oma taskust siin tõmmata välja sükke kuradi ilus mingisugune 20 tonni, no ma ei tea. No jah, siin on, kui me räägime puur, siis on ju ideaalist tagumine Wiseväeb ja tegelikult on siis mingit kompressori või kitki ka vaja. Ilmselt selle autoga on võimalik sõita Eesti radasid, aga siis sa pead sõitma on the limit kogu aeg. On the nii-öelda autovõimete piiril selle mootoriga, ainult põhjagaasiga. No näha oli sinu pealt täpselt ja miks sa muidu Vitsketliks tegid kompressori ja pilliks selle? Et seal ei oleks kindlasti ära sõitud selle. No põnev, järgmine peatus Laitse siis või? Ärge kohe alguses filmige. Muidugi filmime. No stress 2000 või? Ma siin mõtlen. Teistmoodi on kõik juba, ma tunnen, kui ma vajutan pidurit, lähevad rattad lukku praegu. Ja enne polnud sukst asja, jah? Enne see on selle pärast, et see Akkermann on teistsugune. Ja, päris huvitav. Kinni. Mida väntad siin koha peal, mida sõida õlid soojaks ja hakka sõitma. Kliendid tulevad varsti. Lähen siis.
vaata korra, see uks on kinni ilusti. No, Ergo, ostad ka Wisewebi ära või? Mis asjad? Ostad ka Wisewebi või? No ütlen ausalt, see flikiga sisenemine tegi kadedaks küll. Ikka väga ülbe nägi välja, väga ülbe. Täiesti haige on sõita, no teistmoodi ikka nagu sa tead, et see teeb asja. Aga ei ole siuke tunne, et nüüd keerab rohkem, vaid ikka palju asju on teistmoodi või? Tal on mingid asjad, mis on nagu täitsa teistmoodi, ta hakkab nagu kuidagi diagonaalis sind kuradi piirtäärde vedama, kui sa nagu hoiad gaasil, oled kuidagi sellega pole harjunud ja ma ei tea, muidu on äge, mina ei tea. Said ukse alla ka või? No safe ukse alla. Safe ukse alla. No trenni lõpupoole võime rohkem proovida, ärme enne klientide saabumist autosid ära lõhu veel. Siis võib vähe rajumalt sõita ja tundub, et rada kuivab ka vaikselt. Täitsa isegi on grippi nagu, alguses mõtlesin küll, et nagu ei tea, mis see 30-ga peab sisenema, aga tegelikult ei ole hullu. Kus teised nägid tribüünit, oli okei. No ülbe, kadedaks tegi, ütlen ausalt. No jaa, aga see on see vihmavõlu, et vihmaga on 300 hobujõuline ja 800 hobujõuline auto tegelikult on võrdsed ja vaata, et tegelikult kellel vähem hobujõudu on, see saab gripi piiri peal veel paremini meelitada, sellepärast et tegelikult mul, kui ma tahtsin järgi hüpata, ega siin märjaga ei saa, ei tule vaata, et jõud on palju ja läheb tühja lihtsalt. Aga vaatame, äkki kuivab ära, saab suitsuga lahti, saab selle kuiva maitse ka suhu. Oi, siis oleks küll ulme. Nii et ootame kõrvalsõitjaid selle aastal viimane nii-öelda, mis müüdud on ja siis tuleb sponsorpäev veel ja siis on võib-olla mingi Matsuri ka, poisid tahavad tulla, et ikka pilvasteks autot lasta viimane 3. ring siis see kuu või. Seal pannakse range sõitma äkki, ma ei tea, kuidas see korraldatakse, aga äge võib olla. No vaatame, kas me jõuame, kuidas järgmise päeva meeleolu on. Nii et sõidame edasi. Sõitu peaks saama, kui nüüd katki midagi ei ole. Mis on katki midagi? Ei kontrolli. Kas Pandul vahetati quick change'i ruttu ülekannet? Ja talle ülekanne ei sobinud, vahetati ära. Magnus pani parema ülekande praegu 5 minutiga. Talle ikka kliendid ootavad siin, tähtis sõita need. Ei saa isegi hakkama vähem klientidega.
emotsioon oli hirmus ka? Väga lahe, natukene oli, kätevärin on selline. Emotsioonid lahes, väga vinge. Aga Karel ütle ausalt, karjus ka või? Ei karjunud. Ei karjunud? Telefon käis. Jaa, niimoodi. Väga lahe. No, kuidas oli? Ei, väga lahe oli. Esmakordne kogemus, jah. Aga varem pole niimoodi sõitnud? Ei ole. Äge. Nüüd käed vastu pidi tegelikult. Paidad. Vaata liikus ka? Jah, liigub. Ta on nüüd hästi siin ees kuskil. Ma ei olegi kõrva istud juba kitsas. Imelik. Ma saan aru, jah, sa roolid üks teistmoodi kui
ta näiteks, vaata ongi siin, ta ei jookse ise lokist lokki praegu. Vaata, ta jäädki, et sa pead ise peale keerama, kui sa tahad nurka suurendada. Vaata, mul on see, et ta jookseb nurga peale ära ja ma pean lihtsalt varem kinni püüdma. Et kui ma ei taha suurt nurka, siis ma võtan varem kinni. Aga siin sa pead ise lükkama teda natukene, suunama. Selles Akkermanni vahe ongi. Aga seda krabida ei tee niimoodi, nagu mul teeb. Teistmoodi stiiliga kui mina. Ei, no okei. Kolmandaga tahad, tuleb sõitsu isegi. No, teistmoodi. Ma ei tea, kas ta on hea või halb, vaata. Kui sulle endale nii meeldib, siis sõida, vaata. Aga mul on see, vaata, ongi. Ma olen harjunud viskama sinna viimases kurvi. Selle sillaga on natuke naljakas. Praegu visata sinna. Ta ei taha minna kuidagi. Ta nagu imelik. No nii, vihma sajab jälle. See periood on kätte jõudnud. Hooaeg on läbi. Martin on saanud Weisswebi proovida, mina sain ka proovida lõpus. Mis emotsioonid siis on? Vihma hakkab sadama. Vihmaga sai proovitud, nüüd laitses ja siis kuivaga sai Kehalas, aga Kehalas siis juhtus siuke mure, et roolivõim otsustas, et talle ikka seda Weisswebi ei meeldi keerata. Ja roolivõim sai otsa, et me käisime tegelikult veel sõitmas, aga sellest väga palju klippe ei ole, et sa said siis teoreetiliselt nüüd ka kuivaga sõita. Sain maitse suhu, aga siis võeti see mul käest ära ikkagi. Nii et roolivõim andis saba. Nii et ega ma ei tea, selline see Weisswebi proovimine Martinil oli. Eks te nüüd ise näete ka videost, kuidas Martin sõitis, siis võite öelda, et pange kommentaari muugama, kirjutage alla, kas Martin võiks minna semiproosse sõitma või peaks ta streeti jätkama. Teeme siuksed debati. Häid sõite ei ole videos, ma arvan. On ikka, ma arvan, et seal on normaalseid sõite olemas täitsa. Aga mõnus on, ma ütlen ausalt, mõnus on. Aga no streediautoga sõitmine on skill omaette, vaata ikkagi see, et sa ei lase teda üle. Ma pean seda veel harjutama ikkagi. Ja siis võite all veel kommenteerida lisaks, et mida Karel peaks tegema, siis pro-klassi sõitma, aga kus sõitma, mida sõitma. See on palju suurem küsimus, mul on lihtne. No ma ei tea, kui lihtne sul on, sa oled välja mõelnud juba või? Ei, ma ei ole välja mõelnud, aga noh, kas üks või teine, üks nõuab palju raha, teine on see, et paneme teise asja alla ja lähme sõitma. Läheb tagasi, on ju. Mul on see, et ilmselt minu see proosse minek võtab ka palju raha, aga vaata, seal ongi kas sõita Eesti sarja kaasa, sõita Lätti kaasa, sõita Netsi kaasa, sõita Drifti Masterisse mingi osasid kaasa, käia Soomes sõitmas või sõita üldse etappi kaupa. Need küsimusi on palju. Aidake, kommenteerige. Ja vaatasin protsente ka, et hästi paljud jälle on subscribe nuppu vajutanud, unustanud vajutada. 32% viimase 20 või 90 päeva jooksul on vaatajaid meil ilma subscribe'ita siis. See on mingi 5, 6, 7 tuhat. Jah. Miks te ei subscribe'i? Vajutage see nupp ära, see ei ole raske. Saate teada, kui huvitavat materjali tuleb. Järgmine teate kohe, kui video tuleb ja kõik värgid. Et ta vahepeal soovitab küll, aga siis ei pruugi jälle. Jah, nii et subscribe'ige, likeige ja kommenteerige ja eks varsti tuleb veel materjali, vaatame, mis me siis autodega talvel hakkame tegema, võib-olla tulevad uued vaheprojektid ja kindlasti tuleb ka S6-st ja Mersust veel üks episood. Mersut on küll vähe seal, aga S6 on rohkem, vaatame, mis seal pagasnikus on. Mersu on müüdud juba. Mersu on müüdud juba täna. Parem vist S6 nagu ei pane müüki. No ma ei tea, ma olen kahel vahel jälle, aga neid roimasid on siin nii palju meil, et eks millestki peab loobuma, nii et eks tulevik annab selgust. Nii et näeme juba varsti uute tegemistega.